Wɔmiiba amɛ, wɔmiiba wɔ. Nɛkɛ Ga-Dangme caucus nɛɛ, sane ko ni sɛɛ ko be biɛ wɔtsɛ. Shi nɔ ni baa ji, be fɛɛ be ni wɔbaabua wɔhe naa ni wɔmiitsɛ, anyɛɔ wɔnɔ akɛ wɔmiifee tribalism. Ekɛ wɔ hu wɔgbede, kɛ wɔŋmɛɛ he. Maji krokomɛi fɛɛ miifee, amɛmiibua amɛhe naa. Miikɛɛ bo akɛ kɛ otee mlawoo kpo he lɛ, wɔnyɛmimɛi ni jɛ kooyigbɛ, amɛkwɛɛɛ lɛ akɛ NDC loo NPP. Shi amɛkwɛɔ lɛ akɛ amɛjɛ North lɛ, ni amɛmɔɔ amɛhe, ni amɛdamɔ amɛsɛɛ, ni amɛgbala nii kɛya amɛmaŋ. Wɔkɛ wɔwo wɔhe nɔ yɛ Ga ŋshɔnaa nɛɛ nɔ nɔŋŋ akɛ wɔmiifee tribalism. Ekɛ wɔ hu wɔgbede kɛ wɔŋmɛɛ he. Wɔkɛ afi nɛɛ eba lɛ nakai. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔmiiba. Wɔba address wɔ party lɛ hu. Ni wɔdamɔ naa hu lɛ, wɔyɛ wɔ deputy general secretary yɛ biɛ nɛɛ. Lɛ hu, batakari ni abaanyɛ aye. Aloo, Ataa Awo, eshɛ wɔ afi bii amli. Wɔyɛ afi jurɔ ni wɔyeɔ. Wɔwolo kwɛlɔi, wɔ amralo kwɛlɔi, amɛkɛɛ wɔ dani, amɛshi ni amɛje nakai, ejaakɛ lɛ kɛ kusum nɛɛ, eji kusum ni etse, eji kusum ni kɛ nɔyaa kɛ maŋ kpɔ ba, eji kusum ni haa ekomefeemɔ baa maŋ. Hewɔ ŋmɛnɛ abaafee wɔ kpekple ni amɛkpe, ni ji NDC bii, ni aje ni nine akaka mli, ni amɛha amɛŋɔ wala. Hewɔ amɛfɔ nine amɛtsɛ wɔ wulɔmɛi, shitsɛmɛi, wɔ maŋtsɛmɛi, wɔ lumɛi, kɛ amɛdiɛŋtsɛ, kɛ amɛnanemɛi, kɛ amɛ nɔ fɛɛ nɔ, wɔkpe naa shi yɛ biɛ. Shi ataa dani wɔbaaye nyɛ kɔŋ nɛɛ, te baafee akɛ wɔye wɔtsɛ nyɛ, nyɛ klɛŋklɛŋ baaya yitso ni yaa, ni kɛ wɔyi te kɛ naa dia shi wala kɛ jɔɔmɔ afee wɔnɔ, ni wɔbashɛ biɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ baafee naagba, ni wɔbaafee gbɛtsi, ajie wɔgbɛ nɔ, ni wala jurɔ kɛ shade jurɔ, ni Gamɛi wɔbatsɔ. Daa nɛɛ wɔwa, akɛ wɔnyɛ wɔye president. Mɛni wɔnyɛ wɔye president? Mɛni ntsɛ nyɛ, nyɛŋmɛ gbɛ ni wɔbaaye president? Ani mɔ ko le wolo fe mɔ ko lo? Ani Ghana mɔ ko kwɛɔ wolo fe mɔ ko? Wɔfɛɛ wɔŋkwɛ pɛpɛɛpɛ. Eshɛ be. John Mahama, kɛ ele akɛ etao ni eye election, ni awo nine nɔ, ni afã aflaŋaa yɛ futafuta, etao Ga nɔ running mate dani ebaanyɛ eye. Kɛ etao Ga nɔ lɛ, lɛ bɔ ni akɛtsu wɔ hiŋmɛi mli, akɛtsu amɛhiŋmɛi nakai nɔŋŋ. Wɔ NPP jio, NDC jio, wɔ fɛɛ wɔbii, wɔkɔ ha, wɔkɔ Akwete, wɔkɔ Akwete. Kɛ mɔ ni na ni etsɛ wɔ baaye, mɔ ni okɛɛ ni osumɔɔɔ ni obɔ wɔ toi mɔ baa wɔnaa. Shi atao Ga nɔ, ni efee flag bearer, ni akɛɛ akɛ, te ashike baa nɔ tɛŋŋ. Wala pɛ wɔkɔ ha mɔ fɛɛ mɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni ba biɛ nɛɛ kɛ eye nɔ ko, etsɔ akafee, ena ni akasɔtɔ. Shi wala ni afee nɔ, afee nɔ ko ni baanyɛ. Kɛ wɔye gbɔ, wɔye gbɔ naa. Kɛ abi wɔ sha kɛ wɔye, wɔye mɔ ni na kɛ kɔtɔ. Wɔye mɔ fɛɛ baba yɛ wɔsɛɛ. Ni baba ba bi obi. Tswa ni wɔ ni abɛ wɔ ka. Wɔtsɛ ofainɛ ogbɛi. Migbɛi ji Dani Anang. Yoo, obaakɛɛ. Ni yɛ NDC lɛ mli lɛ, mɛni ji ogbɛnaa? NDC mli lɛ, miye National Vice Chairman kɛho. Miye Regional Chairman kɛho. Miye Constituency Chairman kɛho. Bianɛ Greater Accra onukpai ni yɔɔ Greater Accra, ni atsɛɔ lɛ Council of Elders lɛ, mi ji amɛsɛinɔtalɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, nɛkɛ Ga-Dangme caucus nɛɛ, NDC Ga-Dangme caucus lɛ hu lɛ, mi nɔŋŋ ji amɛsɛinɔtalɔ. Oh, ofee he ko, no ofee he ko hu lolo. Kɛha NDC party lɛ, kɛ agbɛnɛ Ga-Dangme, ni atsĩ eta ni obaakɛɛ akɛ shi ole lɛ yɛ NDC lɛ mli, kɛ agbɛnɛ maŋkramɔ saji yɛ wɔmaŋ nɛɛ mli, hewɔ gbɔmɔ wulu diɛŋtsɛ wɔkɛwieɔ. Wɔtsɛ, nɔ fɛɛ sɛinɔtalɔ nɛɛ hu lɛ, bɛ misanebimɔ ni baa, bo diɛŋtsɛ ebi ni ebɔ ŋɔɔ. Mɛni hewɔ nɛkɛ kpeehe hiaa akɛ esa ni ana Ga-Dangme bii ni amɛbua amɛhe naa yɛ NDC party lɛ mli. Abɔ mɔdɛŋ akɛ abua Ga-Dangme naa ni ehi kofeemɔ da. Ejaakɛ abaaje shishi kɛ eyafite yɛ gbɛteŋ. Shi tamɔ mikɛɛ nyɛ, mihi NDC lɛ mli ni mina nɔ ni maŋ saneyeli lɛ, mina nɔ ni Gamɛi efee kɛjɛ Gold Coast lɛ kɛbata ŋmɛnɛ. Shi Ga-Dangme bii, amɛlaaje yɛ politics mli. No hewɔ anɔkwa, shigbeemɔ efeee shiwɔɔ he. Kɛ ogbe shi lɛ, esa ni ote shi. Enɛɛmɛi, wɔteŋ mɛi komɛi jwɛŋ aahu, ni wɔkɛ yitsei bɔi shilɛmɔ akɛ Ga-Dangme lɛ elaaje, Ga wiemɔ laaje. Kɛ wɔbɔ mɔdɛŋ po yɛ Ga-Dangme nɛɛ, ni party lɛ win power, Ga-Dangme bii ni onaa, ehiii kwraa, ehiii kwraa. Ni kɛ wɔshɛ jɛmɛ ni ale wɔhiɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ wɔbua wɔhe naa. Ni wɔmia wɔhiɛ akɛ Ga-Dangme nɔ ni wɔfee before, afee ekoŋŋ nɔ. Bɔ ni afee ni kɛ NDC ba power, ni wɔkwɛ nɔ ni baaba yɛ Yehowa gbɛi mli. Akɛ nibii ni eho, ani ebaatsake lɛ. Ni wɔ enɛ akpɔ wɔ kɛfɔ wɔhiɛ, ni wɔje enɛ shishi. Miyɛ sanebimɔ enyɔ bɛ agbɛnɛ wɔmu naa. Klɛŋklɛŋ nɔ ni owieɔ, okɛɛ kɛ abua he naa akɛ Ga-Dangme bii lɛ, bɛ gbɛ. Nyɛyɛ ose nɔ hewɔ ni kɛ Ga-Dangme bii abua he naa nakai lɛ, bɛ gbɛ, ejaakɛ bei pii abaakɛɛ Ga-Dangme bii efɛɛ nɔ obaana amɛ yɛ, kɛ amɛbua amɛhe naa fioo be ni obaana nɔ ko hewɔ oba amɛgbɛ. Mɛni hewɔ eba lɛ nakai? Ga-Dangme bii anɔkwa, ekomefeemɔ tuuntu lɛ, ewa ha wɔ. Ni bei pii lɛ minaa akɛ hiɛnyiɛlɔi hu fata he. Kɛ okwɛ wɔ Ga-Dangme bianɛ, maŋtsɛyeli kɛ shia saji fɛɛ, onukpai haa ni gbalamɔ baa. Kɛ anɔkwa minyiɛ Ga kɛ maŋ fɛɛ hiɛ yɛ maŋ nɔyeli sane mli, kɛbata he ni mita, efeɔ mi akɛ mina experience ni akɛbua maŋ naa. Agbɛnɛ mibatsɔ tsɛ. Bianɛ atsɛ mi Council of Elders a chairman. Mibatsɔ tsɛ. Hewɔ mamia hiɛ akɛ manyɛ mabua mibii anaa lo. Ni nɛkɛ hintihinti nɛɛ kɛ eba, wɔnyɛ wɔma nɔ. Ni abafee NDC Ga-Dangme caucus ni baahi shi kwraa kwraa kɛya naanɔ. Yoo. Ni manyɛ makɛɛ akɛ afi ni wɔje shishi nɛɛ, nibii miitsɔɔ akɛ, kɛ wɔkɛ kɔkɔɔkɔ wo shishi, ebaahi. Ebaahi. Minaagbee sanebimɔ ji akɛ bei pii lɛ Gamɛi abaakɛɛ, ei, wɔfee politics ee, wɔkɛ wɔhe wo politics mli, shi maŋbii babaoo miikwɛ bo. Mɛɛ ŋɔɔ obaawo amɛ ni ekolɛ amɛna amɛle akɛ politics lɛ ehe hiaa, bei pii obaakɛɛ ashishi wɔ. Shi mɔ ko baakɛɛ kɛ obɛ mli eko lɛ, baaye ashi bo. Koni amɛna akɛ shi kɛ afee politics lɛ, no etsɔɔɔ akɛ nɔ fɔŋ aloo ni gbonyo hewɔ. Bɛ esaaa ni akɛ maŋbii fɛɛ ni amɛkwɛɔ nɛɛ, amɛ follow nɔ ni yaa nɔ ni kɛ ebaahi po lɛ, ni amɛkɛ amɛhe awo mli. Fine, makpa amɛ akɛ, ekolɛ nakai susumɔ, susumɔ gbonyo ni. Ejaakɛ akɛɛ kɛ okɛɛ jeee ohe sane lɛ, eyafeɔ ohe sane. Ni kɛ okɛɛ, oo, mile nii tsɔ, taflatsɛ, obaabuulu, obaabuulu aye onɔ. No hewɔ akɛɛ kɛ ole nii fe nii lɛ, oyaha too mɛlɛ moŋ. Oyaŋa too mɛlɛ. Enɛɛmɛi hewɔ wɔbaakɛɛ Ga-Dangme bii fɛɛ ni miikwɛ mi akɛ maŋ ko bɛ, gbɔmɔ ko bɛ ni kɛ efee politics yɛ lɛ diɛŋtsɛ po eshia, lɛ diɛŋtsɛ eshia, lɛ kɛ ebii fɛɛ kɛjɛ tsɛlɛ amɛfeɔ politics, amɛfeɔ economics, amɛfeɔ trade, amɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ yɛ government lɛ. Ni wɔnyɛŋ wɔshi mɔ ko kɛbaanyiɛ wɔhiɛ loo po ni amɛyɔɔ ŋshɔ mli, amɛ leader. No hewɔ esa ni wɔhi mli. Esa ni Ga-Dangme bii wɔhi mli, ejaakɛ wɔfee he ko. Wɔtswa ta ni akɛ kpɔŋ maŋ. Kɛ atsɛ gbɛi lɛ, obaana akɛ Gamɛi amɛtswa ta ni akɛ kpɔŋ maŋ. No taflatsɛ ee, wɔbaashi wɔjaku nii ni sa ni kulɛ kɛ aye wɔye eko. Oo, mi ejeee sane. Oo, dabi, mi ekɛ ntɛ abaajɛ mi. He ko bɛ ni jɛmɔ bɛ. He ko bɛ ni jɛmɔ bɛ. No hewɔ makpa Ga-Dangme bii fai akɛ kɛ afee, amɛkɛ amɛhe awo mli. Ejaakɛ mile akɛ Ga-Dangme bii amɛhiɛ wa. Ni skul ni akɛyeɔ minister kɛ nibii amɛtee eko. Atee, oo, atee eko. Atee saŋŋ. No mɛni ba? Bei komɛi ejɛɔ ni ekolɛ onaaa mɛi ni baatsɔɔ bo gbɛ kpakpa ni otsɔ nɔ. No kɛ oyɛ bi ni ekɛɛ oo, mi miifee kɛkɛ, bo hu oŋmɛɛ he shishimɔ ni. No makpa fai. Matsɔ ŋmɛnɛ nifeemɔ nɛɛ nɔ makɛɛ GaDangme bii akɛ politics feemɔ, ebaka, ebaahi shi kata naanɔ. No kɛ wɔyɛ hegbɛ, wɔkɛ wɔhe awo mli bɔ ni afee kɛ aye ni wɔ hu wɔku abele ko. Wɔye ko, wɔtsɛ owie jogbaŋŋ, oyiwaladɔŋŋ, wɔfai ni okwɛ wɔ. Omɔ ni okɔko o party card lɛ, sha shi ni oyakɔ o party card ni onyɛ oyafata party lɛ eko he. Ni wɔtsɛ damɔ ŋkɔ nɔ, ebaakɛɛ oba NDC party lɛ mli. Shi wɔkɛ ablade lɛ wɔkɛɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni oyakɔ party card. Mile nyɛmimɛi enyɔ ni mɔ kome yɛ NDC ni mɔ kome yɛ NPP. Hewɔ be fɛɛ be lɛ, amɛ amɛyeɔ nii. Kɛ NDC party eba opposition nɛɛ, enyɛmi yɛ government lɛ mli. Kɛ wɔ ni NDC ba power, ni enyɛmi etee opposition nɛɛ, lɛ hu eba mli. Hewɔ GaDangme bii akɛ nyɛ fɛɛ nyɛba ni nyɛbatswa maŋ kɛma shi kɛtsɔ political parties lɛ amli. Wɔtsɛ, owie jogbaŋŋ ni wɔtsui egbo. Oyiwaladɔŋŋ. Minyɛyiwaladɔŋŋ kɛ nyɛnifeemɔ nɛɛ. Yehowa ajɔɔ nyɛ. Ablade, wɔmiida bo shi akɛ okɛ wɔ miiye be lɛ lolo yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, wɔ onukpa kome damɔ ŋkɔ nɔ, etsɛko nɛɛ wɔkɛ lɛ kpe yɛ bɛ La Abese Afrimi yɛlɛyeli lɛ ni wɔ fɛɛ wɔna bɔ ni etee lɛ eha. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ bɛ ekɔ Hɔmɔwɔ he ni ekɔ NDC party lɛ he kɛ bɔ ni amɛmlibii ni GaDangme bii ji amɛ, amɛyɔseɔ he ni amɛjɛ. Wɔ miitsi miibɛŋkɛ wɔtsɛ ni ejwa wɔ toi aŋmɛ. Egbɛi ji Honourable Sylvester Mensah, no mli lɛ onukpa ji lɛ National Health Insurance Authority lɛ, ni ekolɛ otee helatsamɔhe kɛ nibii, akwɛ bo jogbaŋŋ. Kɛ oda shi lɛ, biɛ ni okɛ shidaa aha wɔtsɛ lɛ hu. Yɛ La Dade Kotopɔŋ no mli lɛ, anunyam gbɔmɔ ni, lɛ ji Member of Parliament ni ebaye nɔ dani sɛɛ mli lɛ, wɔnyɛmimɛi onukpai komɛi abakwɛ sɛɛ nɛɛ. Wɔtsɛ, oba kɛ. Mɛni hewɔ nɛkɛ kpee ehe hiaa wɔ yɛ GaDangme kpokpaa nɛɛ nɔ kɛ agbɛnɛ hu yɛ NDC party lɛ mli? Hɔmɔwɔ eji gbijurɔ kɛha GaDangme bii. Ni ayeɔ yɛ GaDangme shikpɔji lɛ fɛɛ, aloo GaDangme akutsei lɛ fɛɛ komɛi. Eji be ni GaDangme bii fɛɛ, he fɛɛ he ni oyɔɔ, obaa shia. Ni bei pii lɛ, eji be ni kɛ okɛ mɔ ko yɛ bei, aloo okɛ mɔ ko yɛ naagba ko lɛ, nɔ ni wɔbanina, ni wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi kɛɛ wɔ ji akɛ nɛkɛ bei amli nɛɛ, afi lɛ kome, ni kɛ bei ba nyɛmi kɛ nyɛmi teŋ, kɛ naagba ko eka nyɛmi ma teŋ, nɛkɛ bei amli nɛɛ, ayaa, ni ataa shi, ni akpataa he, ni afi lɛ kome, ni akɛboteɔ bɛ wɔ afi ni baa mli. Hewɔ wɔbaakpa fai akɛ, nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, nyɛmɛi fɛɛ, oblantai kɛ anusai fɛɛ ni yɔɔ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ nɛɛ, bei amli ni wɔyɔɔ ni ji Hɔmɔwɔ bei amli nɛɛ, aleee nɔ kɛ wɔkɛ mɔ ko yɛ naagba ko, wɔkɛ mɔ ko yɛ bei ko lɛ, wɔkwɛ ni wɔmɔ naa. Taflatsɛ, taflatsɛ, jeee nɔ fɛɛ nɔ he anɔ yɛ. Onukpai kɛɛ akɛ, odonti yɛ fɔ fe kafɔte. Shi akɛ odonti nyɔmɔ fla, ni atsɔleɔ kafɔte. Nyɛhaa ni wɔmi ŋɔɔ, nyɛhaa ni wɔkakpele wɔtsui amli. Nyɛhaa ni wɔgbaa wɔfiji amli. Nyɛhaa wɔmɔmɔa wɔhe akɛ GaDangme bii ni kɛtsɔ nɛkɛ Hɔmɔwɔ yeli bei amli nɛɛ nɔ, wɔkɛ ekomefeemɔ aba yɛ tsɛmɛi ateŋ, aba yɛ bii ateŋ, aba yɛ wɔmaŋ fɛɛ, bɔ ni afee ni wɔmaŋ anyɛ ashwere. Maŋ ko maŋ ko bɛ ni shwereɔ kɛ bei kɛ naagbai yɛ maŋ mli. Wɔ no ji wɔfaikpamɔ ni wɔŋa mɔ fɛɛ mɔ, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. He fɛɛ he ni ojɛ, kɛjeee Ga kpokpaa nɛɛ nɔ oyɔɔ, shi GaDangme fɔmɔbi ji o, ni oba Hɔmɔwɔ yeli nɛɛ, wɔŋɔ shidaa wɔha bo. Wɔkusum akalaaje wɔ. Wɔ Ga wiemɔ kɛ wɔ Dangme wiemɔ akalaaje wɔ. Ni kɛ wɔba nifeemɔ tamɔ nɛkɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, nyɛhaa wɔwieɔ wɔmaŋ wiemɔ, ni ji wɔ Ga wiemɔ. Wɔ Ga wiemɔ akalaaje wɔteŋ, ni wɔkwɛ, ni wɔbii kɛ wɔnabii ni baa, nɔ ni wɔle kɛ nɔ ni sa akɛ amɛle lɛ, wɔha ni eshɛ amɛdɛŋ. Ejaakɛ blema kpaa nɔ atsaa. Honorable Fɔyira. Yoo. Ni afee nɛɛ, eha ni wɔfee ekome. Ni eha ni wɔhe lɛ shi. Wɔkɛ ni wɔfee ekome nɛɛ, wɔfɛɛ wɔya wɔwo ta. Ole he ni onyɛmi yɔɔ, ole he ni onaanyo yɔɔ, ni ebaawa wɔ, ni wɔbaale the strategy ni wɔbaa adapt as a collective. Wɔ enɛ lɛ, jeee nɔ ko ni wɔbaaka shi wɔwo, shi wɔbaatsu jogbaŋŋ. Ni kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa, jeee ni wɔfee nɛɛ wɔgbe naa. Wɔbaafee wɔ meetings, wɔbaafee wɔ meetings, wɔbaafee wɔ strategy. Ni kɛ eshɛ be ni abaafɔ oshiki lɛ, jeee kpaako wɔbaakpe. Wɔmiiya. Wɔfee nɔ ni blɔfo tsɛɔ akɛ wɔfee battle ready in Greater Accra. Well, wɔyɛ Gamɛi komɛi ni naa position moŋ. Shi akɛ asilence wɔ, nyɛŋ makɛɛ nakai tsɔ. Shi nilee lɛ ji, kuu ni wɔfee nɛɛ kɛ nitsumɔ ni wɔbaatsu lɛ, abaana wɔ mɔ. Ni kɛ wɔtsu lɛ abaana wɔ mɔ, mɔ ko bɛ ni baanyɛ asilence wɔ. Abaana akɛ shi ni ji wɔnɔ, wɔnɔ. Ni jeee wɔnɔ, jeee wɔnɔ ni. Party lɛ mli ni wɔyɔɔ, NDC is a congress. Ni almost every tribe yɛ power yɛ party lɛ mli. Wɔbaaja lɛ ni wɔ ni wɔnɔ ni eshɛ wɔdɛŋ. Wɔ sane ko kwraa bɛ. Wɔfee ekome, wɔya wɔhiɛ, ni wɔbaakwɛ ni baaje mli baaba. Ablade abii, bɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔ anunyam gbɔmɔ. Efee eko kɛha maŋ jogbaŋŋ, anunyam gbɔmɔ Ashitey. Ni at some point lɛ ji Ga-Dangme kpokpaa naa nɔ, no ji akɛ shi nɔkwɛlɔ akɛ bɛ regional minister. Lɛ hu nɔ ablade ni, efee minister diɛŋtsɛ hu kɛho beyond regional minister ni eyɛ, eyɛ wɔ koŋ nɔ. Wɔtsɛ, te ona nɛkɛ nifeemɔ tɛŋŋ akɛ Ga-Dangme bii nyɛmiibua nyɛhe naa, Ga-Dangme bii ni yɔɔ NDC mli? Well, nɔ ni akɛɔ daa nɛɛ ji akɛ wɔ Ga-Dangme bii wɔsumɔɔɔ wɔhe ni wɔwaaa wɔhe. Ni eji nɔ ko ni gba wɔ fɛɛ wɔnaa. Ejaakɛ eha wɔna shifimɔ jogbaŋŋ. Ni anaaa wɔ nibii amli hu. Ejaakɛ wɔbɛ ekome. Obaana akɛ onyɛmi Ganyo nɔ ji kwɛ, esumɔɔɔ ni oya hiɛ, esumɔɔɔ ni oya nɔ. Nakai kɛ ofo nɛɛ hu, eto afi ofo 10. Onu shishi, shi ehia wɔ ekomefeemɔ. Ni efeɔ akɛ bianɛ shishinumɔ kpakpa ko miiba. Akɛ kɛ okwɛ kpokpaa lɛ fɛɛ anɔ, obaana mɔ fɛɛ mɔ miibua ehe naa. Shi kɛ ebashɛ wɔnɔ kɛkɛ, anaaa wɔ, anaaa wɔ, anaaa wɔ. Nakai ekomefeemɔ mli hewalɛ yɔɔ. Akɛɔ akɛ shia ni mli eja, nakai shia nyɛɛɛ edamɔ shi. Ni ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, yaa wɔ kpokpaa nɔ. Aye maŋtsɛmɛi asaji, aye maŋtsɛmɛi enyɔ, ekomɛi etɛ, ekomɛi ejwɛ. Ni hewɔ namɛi ji wɔhiɛnyiɛlɔi? Because maŋtsɛmɛi ji mɛi ni sa ni amɛnyiɛ wɔhiɛ. Ni kɛ wɔna amɛ, bɛ wɔdu gbɛ. Onu shishi, bɛ wɔnyiɛ duŋ lɛ mli. Hewɔ ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ afi nɛɛ, misusumɔ kɛkɛ ji akɛ wɔmaŋtsɛmɛi kɛ shia onukpai lɛ, amɛbɔ kɔkɔ akɛ wɔbaafee ekome. Maŋtsɛ sɛi ekome. Ni wɔkɛ mɔ ko ye, mɔ kome ye, ni egbe naa, mɔ ko miiba, bɛ nɔtsamɔ miiba, bɛ shwelemɔ miiba, bɛ nɔyaa miiba. Shi bɔ ni wɔyaa lɛ, ehiii jogbaŋŋ. Anɔkwale, ebaafee tamɔ afi ni nɛkɛ jwɛŋmɔ nɛɛ ba. Ni wɔta shi ni wɔkɛɛ esa ni wɔje shishi yɛ he ko. Wɔkɛ wɔyitsei lɛ bashi lɛ. Ni wɔba form platform fioo. Ni wɔkɛ onukpai kɛ mɛi ni kwɛɔ wɔ amɛbaanyɛ amɛkɛ amɛkɔŋ awo shishi bafata he. Nyɔŋmɔ fee dromɔ ni wɔba form Nana interim executives. Ni wɔkɛɛ bɛ wɔje nitsumɔ nɛɛ shishi. Mɛni wɔbaafee? Wɔmiikwɛ akɛ shi Ga-Dangme fɔmɔbii lɛ, wɔbaafee nɔ ko fioo ni tamɔ constitution, aloo nɔ ko ni baabɔ wɔhe. Kɛ wɔje jɛmɛ, kɛ wɔbaakwɛ bɔ ni wɔbaa-elect wɔ permanent executives. Kɛ wɔje jɛmɛ, kɛ wɔbaakwɛ bɔ ni wɔbaawo nɛkɛ kpee nɛɛ nɔ, ejaakɛ efee tamɔ Ga egbee shi. Ni daa nɛɛ obaana shi mɛi mpele ni abaawo Ga-Dangme nɛɛ nɔ. Shi kɛ awo nɔ kɛshɛ he ko lɛ ekɛ egbee shi, kɛ awo nɔ kɛshɛ he ko lɛ egbee shi. Shi afi nɛɛ wɔtswa wɔfai shi akɛ shi wɔbaaje shishi mra ni wɔwo nɔ jogbaŋŋ, ejaakɛ ntoo ni wɔkɛfeɔ Ga-Dangme lɛ jeee tamɔ blema nɔ ni amɛfeɔ, ni kɛ efee shɛshɛ he ko lɛ kɛ politics lɛ ebaye mli, kɛkɛ mligbalamɔ eba. No afi nɛɛ wɔfee wɔjwɛŋmɔ akɛ shi wɔfɛɛ wɔfee ekome. Wɔyiŋtoo ji NDC Ga-Dangme caucus. Wɔbaanyɛ wɔ win election. Ni wɔnine afee nine tsii, nine wulu yɛ election lɛ mli akɛ shi kɛ Greater Accra miiwin election lɛ, bɛ NDC Ga-Dangme caucus lɛ, wɔ hu wɔhe yɛ mli. 34 constituencies lɛ, wɔnyɛŋ wɔkɛɛ akɛ shi wɔkɛmiishwɛ. Wɔbaabɔ wɔhe mɔdɛŋ ni wɔbua wɔfɛɛ wɔhe naa. Ni nyɛmi, ehiɔ miiya akɛ shi kɛ constituencies fɛɛ constituency lɛ, Ga-Dangme caucus lɛ edamɔ shi yɛ jɛmɛ jogbaŋŋ. Ni wɔ webii ni ji Ga-Dangme bii lɛ in hold positions yɛ Ga-Dangme constituencies amli lɛ, kɛ otsɛ ni okɛ he lɛ, obaana Gamɛi ni anyiɛ osɛɛ. Shi kɛ wɔfee nii lɛ tamɔ wɔmiiba wɔba, abaaya, ehaa ni Ga-Dangme lɛ gbeɔ shi. Kɛkɛ mɛi ni miikwɛ akɛ shi abaana onukpa yɛ hiɛ lɛ, mɔ ko baaa. Nakai jwɛŋmɔ kɛ yiŋtoo wɔkɛje nii nɛɛ shi. Shwɛmɔ shwɛmɔ Nyɔŋmɔ efee wɔ dromɔ. Afi nɛɛ, wɔfee nibii enyɔ, nibii etɛ. Wɔfee wɔ constitution lɛ, wɔgbe naa. Wɔfee one or two things. Agbɛnɛ lɛ, wɔ decide akɛ shi ni eshɛ afi lɛ, bɛ wɔfee nɔ ko ni ebaafee annual thing, ejaakɛ Ga kpokpai nɛɛ anɔ fɛɛ, Hɔmɔwɔ ji nɔ ko ni ma shi ni ayeɔ yɛ Teshie La, Gamɛi fɛɛ ba together. No ŋmɛnɛ kɛ nyɛbaana Adaamɛi hu ba. Amɛbawo he, amɛbawo nii lɛ he sɔlɛ. Ni eha ni nii lɛ fee fine, ejaakɛ amɛ hu amɛna akɛ shi ni nɔ ko mli eya, bɛ ja wɔ fɛɛ wɔfee ekome dani nɛkɛ nii nɛɛ baafee fine. No hewɔ ni amɛkɛ amɛhe wo mli pɛ, ni wɔje shishi wɔna akɛ shi nii nɛɛ afi nɛɛ ebaahi. No hewɔ no ji yiŋtoo ni wɔkɛje shishi, koni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ejaakɛ election nɛɛ ni wɔbaaya 2024, wɔnyɛŋ wɔmli agbala. Esa ni NDC afee ekome, koni wɔbua wɔhe naa, koni kɛ wɔtee wɔhiɛ lɛ, wɔmiiya as a great force. Ejaakɛ kɛ Greater Accra pɛ is equal to about six regions in Ghana, then we are not to be joked with. Ni nɔ ko ni kɛfee ebe baanyɔ ji, wɔ constitution lɛ kɛɛ kwɛ, kɛ afee aha appointment lɛ, regional balance baa mli. No hewɔ kɛ Greater Accra ni is equal to about five or six regions lɛ, wɔ hu kɛ aha region ko yɛ top lɛ, wɔn esa ni aha wɔ. Dabi, ashishi wɔ. Wɔmiigbee shi, wɔmiinyɔ, wɔmiipla, wɔmiipiŋ. Esa ni wɔ hu wɔkwɛ bɔ ni wɔbaafee ni wɔbaafee ekome ni anu wɔ gbɛi. Koni kɛ eshɛ he ni wɔtsu nii lɛ ni wɔ win election lɛ ni abaaja, bala akɛ shi nyɛmi, wɔbaanyɛ wɔkɛ nɔ ko aya hiɛ tee okpɔlɔ lɛ, koni ana ni aja, koni pii aba, koni wɔhe ajɔ wɔ. No hewɔ yiŋtoo ni wɔkɛya, wɔkɛfee kpee nɛɛ ji nɔ ni wɔfee nɛɛ. Nyɔŋmɔ dromɔ naa hu lɛ, mɛi pii ena miishɛɛ yɛ kpee nɛɛ ni wɔfeɔ nɛɛ, ni mɛi kɛ amɛhewalɛ kɛ amɛkɔŋ ewo shishi. Shi tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, enɛ ji wɔ first Hɔmɔwɔ program ni wɔfee, ni miheɔ miyeɔ akɛ shi kɛ afi lɛ bafata he, afi lɛ bafata he, bafata he lɛ, Hɔmɔwɔ program lɛ ebaafee fine. Mimami ebadamɔ masɛi. Kwɛ, mimami Ambassador Molly. Lɛ efata wɔ, wɔ vice chairman ekome ni yɛ wɔ committee lɛ nɔ. Ni lɛ hu ekɛ ekɔŋ ewo nijumɔ nɛɛ shishi waa. Eheɔ hu eyeɔ akɛ shi nɔ ni wɔtsuɔ nɛɛ, wɔsɛɛ ko, wɔsɛɛ ko lɛ, sɛɛnamɔ baaba ni ebaafee folo, ebaafee pii ni ebaashwie shi. No hewɔ nyɛmi, nɔ ni kɔklɔ Ga-Dangme caucus lɛ ni wɔfeɔ fɛɛ, enɛ hewɔ. Bianɛ migbɛi ji Naa Odoley Sowah, mlawoo kpeenyo kɛha La Dade Kotopɔŋ mlawoo akutso lɛ. Mimaŋbii lɛ fɔɔ mi tsɛmɔ akɛ nyɛ awo kpakpa. Minyɛmimɛi Ga-Dangme bii, afi be eshɛ. Ni kɛ nyɛbaakwɛ, Ga-Dangme bii lɛ fɛɛ fee ekome, nyɛbaana onukpai srɔtoi srɔtoi yɛ mfoniri lɛ mli. Etsɔɔ ekomefeemɔ, ni ekomefeemɔ no mli hewalɛ yɔɔ. Wɔ ni wɔmiiye wɔ afi nɛɛ, miiha mɔ fɛɛ mɔ afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ kɛ atsi wɔ ta, ana wɔ. Ni kɛ atsɛ wɔgbɛi, wɔhere nɔ. Ejaakɛ Yehowa diɛŋtsɛ efata wɔhe ni wɔkɛbatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. I want to tell the people of Ga-Dangme that for me, I'm a proud Ga-Dangme. And any Ga-Dangme out there, I believe you are also a proud Ga-Dangme. God has a reason for creating us as Ga-Dangmes. And so let us be proud of our culture. I want to say thank you to the organizers of today's program. They have really done a yeoman's job for bringing the Ga-Dangme people together. And this is just the beginning. And we are going to come together, and Ga-Dangmes all over the world, across the globe, please come and join us and let us help build our towns and our cities, and also together join other tribes to build our nation, Ghana. Afi aya ni eba nina wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔtsɛ, ofainɛ oba kɛ. Egbɛi ji Anunyam Gbɔmɔ Nii John Coleman. Ni miitao mabi lɛ nɔ hewɔ ni Nii lɛ ba dani John lɛ ba, ejaakɛ wɔle akɛ mi nɛkɛ kɛ miitsɛ migbɛi fɛɛ miikɛɔ akɛ Gabriel Nii Obodai Tɔgba Ashong. Shi lɛ nɔ Nii lɛ ba dani John lɛ ba. Ofainɛ gbaa nɔ ko yɛ ogbɛi nɛɛ he. Migbɛi Nii John Coleman. Mipapa kɛ minii gbɛi wo mi. Ni nuumo lɛ hiɛ fa dani afɔ mi. No hewɔ kɛ atsɛ John John yɛ shia, efeɔ tamɔ bulɛ bɛ mli. Ni abaatsɛ John John, no hewɔ afee mi Nii John Bibioo as junior to my grandfather. Ejaakɛ mipapa sumɔɔ etsɛ jogbaŋŋ. No hewɔ ni ekɛ etsɛ gbɛi fɛɛ ha mi. Aha, no hewɔ kɛ atsɛ ni bulɛ aba he, ni ekafee akɛ ni nuumo lɛ hu ta shi ni egbo ko, be ni atsɛ mi lɛ bɛ, eflɔ ehe tamɔ namɔ atsɛɔ ni abuuu mɔ. No hewɔ afee lɛ Nii John Bibioo. Wow! Nilee kɛ sane wulu diɛŋtsɛ ni yɔɔ gbɛi sɛɛ, ni miikwɛ bo ni odako gbekɛ bibioo ni atsɛ bo Nii John. Nii John, ejaakɛ Nii gbɛi ablade agbɛi ni. Hewɔ bɛ ablade masɛi diɛŋtsɛ wɔdamɔ. Ni mɛni ji ogbɛnaa yɛ NDC party lɛ? Yoo, NDC party lɛ, miyɛ mli ni afɔ mi. Miji klɛŋklɛŋ constituency organizer yɛ Korle Klottey, 1992. No mli lɛ ni wɔje nɔ, wɔkɛ wɔtsɛ J. Naa Sɛtɛ Okunɔ ni egbo. Ni ena he ko etee. Nyɔɔŋ nɛɛ mli ni wɔyɔɔ nɛɛ gbi 31 nɔ, ebaana 24 years ni etsɔ esɛɛ. Shi lɛ wɔkɛje shishi. Ni E. W. Nortey ji wɔ klɛŋklɛŋ MP yɛ 92. Miji organizer kɛha lɛ. No sɛɛ miye vice chairman yɛ Korle Klottey yɛ NDC lɛ nɔ mli. Ni mishi kɛtee yaye Greater Accra Regional Youth Organizer. No sɛɛ nɛɛ lɛ, efee mi akɛ mika parliament yaa, ni mikɛ wɔmaji asaji naagba ayadamɔ nibii ahiɛ, ni wɔ oblantai ana gbɛnaa kpakpa. Shi eyadamɔ nɔ eha wɔ, ni wɔna oblayoo lɛ bafo mli ha wɔ. Ena lɛ bɔ ni ji enyɔ. Ni maŋbii diɛŋtsɛ hu te shi nyiɛ wɔsɛɛ akɛ wɔba, shi wɔji shikulɛ. Ni sɔlemɛtsɛ lɛ Babangida, Gamɛi hu kɛɛ shiatsɛ. Oh, shi wɔ Babangida ni atsɔɔ eshishi shiatsɛ, alo? Eshishi ji shiatsɛ, yoo, Babangida. Aha. No lɛ Tudu bii lɛ wo mli nakai gbɛ. Shi no gba wɔnaa tsɔ, fe nɔ ni ka wɔtsui nɔ ji wɔkɛ wɔhe aha maŋ nitsumɔ. Ni wɔwa ni nɔ ni ka maŋbii atsui nɔ, ni wɔnu amɛgbee, ni amɛnuɔ wɔgbee, ni wɔwie wiemɔ kome lɛ, wɔnyɛ wɔfa amɛ. Hewɔ nɛkɛ Ga-Dangme kpee nɛɛ ni atsɛ nɛɛ, fɛɛ akɛ osane lɛ baa mli hu jogbaŋŋ. Nɔ ni yɔɔ mli kɛkɛ ji, kɛjɛ 92 fɛɛ, wɔnako mɔ ko ni etswa shi yɛ party lɛ mli, ni ena nakai gbɛnaa ni ekɛdamɔ maŋbii anaa daa. Maŋbii anaa. Ni wɔmiitao wɔ break nakai cycle lɛ. Kɛjɛ nakai bɛ gbo kɛ gbo lɛ naa nɛɛ, oblahii kɛ oblayei ni shaa amɛhe afɔle, ni amɛtsuɔ party lɛ mli nii lɛ, be fɛɛ be lɛ awoɔ odehe ko kɛjɛɔ he ko bahaa amɛ. Tamɔ wɔ, wɔbɛ mɛi, ni wɔmiitao esa afo. Ni wɔ fɛɛ wɔba gbee kpaŋmɔ akɛ ajɛ wɔteŋ ni mɔ ko mli aya klɛŋklɛŋ, ni wɔna akɛ mɛni sɛɛnamɔ baaba aha wɔ. Kɛ wɔfee aahu 92 ni wɔwo wɔmɔ gbɔmɔ, ajɛ ŋwɛi ni abakɛɛ wɔ akɛ shi mɔ ayi shi, ni ekɛha mɔ ko ni asusu akɛ eyɛ experience, ni eyi shi eha mɔ. Wɔtee 96 hu, wɔtsɛ David jɛ NPP kɛba nɔŋŋ ni awo Atere lɛ. Lɛ etsuko wɔ party mli ni mikɛho. No sɛɛ dani ebɔi party tsumɔ. Shi no mli lɛ jeee wɔkɛ lɛ tsu party. Wɔbashɛ ekoŋŋ ni wɔya, akɛ eko kroko hu baha wɔ. Enɛ hu ni eshɛ nɔ, akɛ oblayoo etsuru nɛɛ hu ebaha wɔ. Shi wɔnɔ pɔtɛɛ ni etsu party mli, ni etsua shi yɛ party mli, enako gbɛnaa nɛɛ dã. Ni oblahii abii babaoo yɛ ni amɛyɛ hiɛshikamɔ, amɛyɛ nilee kɛ maŋ suɔmɔ. Ni Osu maŋbii ji amɛ, ni esa ni amɛnyɛ ni amɛdamɔ Osu naa ni afɔ Osu he. Shi daa gbi aheɔ yɛ wɔdɛŋ. Wɔkɛɛ afi nɛɛ lɛ, wɔmiifee ekome ni Osunyo bii aya eko. Ni wɔkwɛ akɛ mɛɛ sɛɛnamɔ baaba mli aha wɔ. Hewɔ mɔ ko tamɔ bo nɛkɛ ni ofee Osunyo bi ni NDC party lɛ wɔshɔŋ yɛ afɔle bɔ ni esa. Mɛɛ sɛɛnamɔ kɛ okwɛ Ga-Dangme caucus nɛɛ ni afɔmɔ aloo ato shishi ehe nɛɛ, ebaanyɛ ni ewa bo kɛtsɔ nɔ? Yoo, nɛkɛ Ga-Dangme caucus nɛɛ sane ko ni sɛɛ ko beebe lɛ wɔtsɛ. Shi nɔ ni baa ji, be fɛɛ be ni wɔbaabua wɔhe naa ni wɔmiitsɛ, anyɛɔ wɔnɔ kɛ wɔmiifee tribalism. Ekɛ wɔ hu wɔgbede, kɛ wɔŋmɛɛ he. Maji krokomɛi fɛɛ miifee, amɛmiibua amɛhe naa. Miikɛɛ bo akɛ kɛ otee mla woo kpo he lɛ, wɔnyɛmimɛi ni jɛ kooyigbɛ, amɛkwɛɛɛ lɛ akɛ NDC loo NPP. Shi amɛkwɛɔ lɛ akɛ amɛjɛ North lɛ, ni amɛmɔɔ amɛhe, ni amɛdamɔ amɛsɛɛ, ni amɛgbalaa nii kɛyaa amɛmaŋ. Amɛna wɔ, amɛna Savannah Development nibii, authority kɛ nibii, ni amɛmiifee sure akɛ a-push maŋ hewalɛ kɛya jɛi. Wɔ kɛ wɔwo wɔhe nɔ yɛ Ga ŋshɔnaa nɛɛ nɔ nɔŋŋ akɛ wɔmiifee tribalism. Ekɛ wɔ hu wɔgbede kɛ wɔŋmɛɛ he. Wɔkɛɛ afi nɛɛ ebaŋ lɛ nakai. Soro nɔ ni eho. Afi nɛɛ Ga-Dangme bii ni eba ekome lɛ, wɔbaaa maŋsɔtswaa, wɔbaaa niiamlijiemɔ, wɔkɛɛ wɔmiikpɛ wɔhe ekome, ni wɔkɛ naabu kome abi nii wɔha wɔmaŋ jaku. Ni shweremɔ aba aha wɔ fɛɛ. Osane lɛ shɛ, ni owiemɔ lɛ shɛ. Miiti sanebimɔ mli ekoŋŋ. Bo akɛ Nii John Koroma nɛɛ, mɛɛ gbɛ nɔ kɛ okwɛ NDC caucus nɛɛ, ebaanyɛ eye ebua bo? Ejaakɛ ohiɛ nɔ ko mli ni kɛ afee nɔ ko ni eko esaaa onaabu he. Hewɔ kɛ okwɛ bo o situation mli lɛ, oshihilɛ mli lɛ, mɛɛ gbɛ nɔ Ga-Dangme caucus nɛɛ, ebaanyɛ eye ebua bo? Yoo. Wɔfeee nii yɛ pɛsɛnkominya. Miyɛ Ga-Dangme mli akɛ Ga-Dangme fɔmɔbi. Koni Ga-Dangmenyo fɛɛ Ga-Dangmenyo ni miikpɛ nine mli ni eshɛ he ko lɛ, awa lɛ ni eshɛ. No jeee mi akɛ mi Kranshima, mi dɔŋŋ ya, aloo mi dɔŋŋ na he sɛɛ. Shi mikɛ migbee mifata gbee krokomɛi ahe. Ni wɔha ni shihilɛmɔ ko aba akɛ kɛ Ga-Dangmenyo ya he ko lɛ, apiaŋ lɛ. No ekolɛ ebaafee mi dɔŋŋ, shi Ga-Dangmenyo bi fɔmɔ nɔŋŋ hu po ayɛ eko, ni sɛɛnamɔ aba Ga-Dangme. Minyɛmi yoo lɛ, e-country nɔ wa akɛ mikɛ lɛ baagba sane, ejaakɛ efee oblayoo fioo ni ba, ni miba ni mina oblahii abii babaoo, mina minyɛmi nuu Gideon yɛ biɛ nɛɛ kɛ mɛi ni eshwɛ. Bo akɛ oblayoo lɛ, te ona nifeemɔ lɛ ha tɛŋŋ? Klɛŋklɛŋ ogbɛi baaha gbɛ nɔ oha ni wɔle akɛ bo oblayoo lɛ, te ona nifeemɔ ha tɛŋŋ? Ji Letitia Atswei Mensah. Shi minanemɛi kɛ social media atsɛɔ mi Pure Love. Oh, you're fine. Okay. Wɔna Pure Love lɛ. Yeah, oh, nifeemɔ anɔkwale, ni wɔbana, eyɛ fɛo naakpa. Because young ones ni wɔmiiba, kɛji wɔna akɛ onukpai lɛ, amɛnyɛɔ amɛ organize amɛhe. Ni ekolɛ akɛ project ko baafo hiɛ, nɔ ko ni abaafee, ni ebaafee fɛo. Ehaa ni wɔ hu wɔgbekɛbii lɛ, wɔkaseɔ akɛ there's something called unity. Yoo, ni bana mɛi tsɛ na he miishɛɛ. Mɛi komɛi onukpai komɛi yɛ ni sɛbi ekolɛ minu amɛgbɛi. Shi kɛha opportunity nɛɛ, ŋmɛnɛ mibana amɛ in person. Amɛteŋ namɛi wɔtsɛɔ? Oh, amɛmiikwɛ nifeemɔ, amɛmiikwɛ, namɛi nɛkɛ? Oh, aloo kɛ otsɛ gbɛi pɛ sane baaba, mɛi baakɛɛ, no tsɛ gbɛi, yes, yes. Yoo, mi diɛŋtsɛ mina miishɛɛ. Yoo, makɛɛ mimami lɛ hu ni ji Honourable Rita Odoley Sowah, ni ji MP kɛha La Dade Kotopɔŋ. Kɛ hegbɛ nɛɛ hu, ejaakɛ kɛ miba ŋkuu, mi hu mibana nɛkɛ nibii. Yoo, Nyɔŋmɔ hu ajɔɔ lɛ akɛ young ones hu ekɛ wɔ miitsu nii, ni wɔ hu wɔmiikase nii. Yoo, ŋmɛnɛ nibii lɛ nifeemɔ ni mibana, eyɛ fɛo naakpa. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ shidaa bɛ. Atsɛɔ mi Nii Kotey Ashi. Klɛŋklɛŋ, miiba manye. Nɔ ni yɔɔ kɛɛmɔ ji, eji nɔ ko ni hi ni eyɔɔ fɛo. Eji nɔ ko ni baabua wɔ Ga-Dangme bii anaa, ni eha wɔshwere yɛ NDC party lɛ mli. Because NDC party lɛ bɔ ni eyɔɔ, ona akɛ maŋ muu fɛɛ party ni. Kɛ okwɛ kɛjɛ Shwilao kɛyagbe Laŋma, kɛ okwɛ kɛjɛ Boka kɛyagbe Anayɛ, maji abɔɔ fɛɛ ni yɔɔ Ghana maŋ mli lɛ, amɛbii yɛ mli ni eyɔɔ emuu. Ni kɛji wɔkɛɛ wɔ Ga-Dangme bii, wɔbuaa wɔhe naa, ni wɔyakwɛ bɔ ni wɔyafee ni wɔshwere yɛ party lɛ mli lɛ, belɛ no ebaashɛ he ko ni kɛ ata Ga-Dangme bii ni adamɔ nibii anaa, anaŋ mɛi pɔtɛɛ. Ni ebaaba lɛ akɛ abaata mɛi ni hiɛ Ga-Dangme gbɛi, shi moŋ amɛdamɔ party lɛ jogbaŋŋ, ni kɛ akɛ amɛ tara he lɛ ni Ga-Dangme lɛ baana he sɛɛ. Shi kɛji wɔnyɛ wɔha wɔwele mɛi yɛ Ga-Dangme lɛ mli ni wɔ diɛŋtsɛ wɔbua wɔhe naa, wɔha wɔbii kɛ wɔnyɛmimɛi ni wɔyɔɔ mli lɛ wɔtee nɔ, ni taflatsɛ kɛ nikasemɔ mli jio, taflatsɛ kɛ nitsumɔ mli jio, ni wɔ diɛŋtsɛ wɔha wɔhe nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ opportunities ni wɔkɛ grow yɛ party lɛ mli lɛ, kɛji ata Ga-Dangme bii ni yaadamɔ nii anaa, aana mɛi ni Ga-Dangme bii ni jɛ party lɛ mli diɛŋtsɛ, bɔ ni afee ni kɛ akɛ amɛ yatara he ko lɛ, ni Ga-Dangme bii ni yɔɔ sɛɛ ana amɛhe sɛɛ. Fɛɛ akɛ no krɛdɛɛ wɔmiifee lɛ akɛ eji nɔ ko kpakpa akɛ wɔ Ga-Dangme bii wɔbua wɔhe naa kɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Yoo, Ablade abii, wɔtsɛ ekome yɛ biɛ nɛɛ, be mli ni wɔkɛ wɔtsɛ T.T. Kate nɔ wie lɛ, esa ni aŋmɛlɛ gbɛ ni lɛ hu ewie, ni etsɔɔ po akɛ shi kwɛ kɛ lɛ ewie po lɛ, belɛ agbee wɔtsɛ T.T. Kate nɔ. Ni tsɔɔ mi akɛ shi nɔ ko miijije yɛ emli ni etaoɔ ni ekɛshwie shi. Ni etsɔɔ mihiɛ kɛɛ wɔ akɛ kɛ ewie lɛ, wɔkaya ni wɔjie lɛ nii lɛ mli, hewɔ wɔbaawo wɔ shi nyɔŋlo. Wɔtsɛ, mɛni country nɔ ni no hewɔ osumɔɔ ni wɔshiɔ biɛ ni wɔkɛ bo ewieko lɛ? Yoo, nɔ ni country nɔ pɛ ji klɛŋklɛŋ nɔ, atsɛɔ mi Mensah Dintila Appiah. Miji La constituency organizer. Ni nɔ ni country nɔ ji, wɔ Gamɛi, afee wɔ dɔlɛ nibii, ni ji dɔlɛ kɛ awerɛho kɛha Gamɛi. No hewɔ ni atsɛ nɛkɛ kuu nɛɛ ni Gamɛi awulu adamɔ amɛnane nɔ. Klɛŋklɛŋ nɔ, kɛ nyɛbaakwɛ wɔna akɛ wɔyɛ La General Hospital. Nɛkɛ La General Hospital nɛɛ eka shi eha Gamɛi kɛ all tribes ni ba join amɛba hospital yɛ jɛmɛ. Shi mitsɛmɛi, shi ni wɔdamɔ bianɛ, efee walɛ sane eha wɔ. Klɛŋklɛŋ nɔ, mɛi ni tsuɔ nii yɛ jɛmɛ, ni maji kroko nɔ abii akumɔ. Mɛi ni hɔɔ nii yɛ jɛmɛ, afite amɛnitsumɔ. Bianɛ kɛ mɔ ko bɛ hewalɛ ni awo lɛ, kɛ akɛ lɛ tee police hospital, abla, akɛ kɛ lɛ aya Ridge. Minyɛmi, ashɛ kɛkɛ mɔ egbo yɛ gbɛ nɔ. Enyɔ nɔ, nyɛkwɛa wɔ trade fair ni wɔtsɛ Doctor Kwame Nkrumah bama eha Lamɛi, aloo ema eha maŋ, shi ema La shikpɔŋ nɔ, wɔkɛɔ akɛ nakai trade fair Lamɛi ashikpɔŋ nɔ eyɔɔ. Ŋmɛnɛ nyɛkwɛa, amɛkumɔ trade fair, mɛi ni yɔɔ jɛmɛ, ni tsuɔ nii yɛ jɛmɛ, fɛɛ akpe ekpaa. Afite amɛnitsumɔ. Wɔ Lamɛi abɔ wɔ ablo. Bɔ ni wɔte shi, wɔna akɛ kɛ wɔta shi, wɔnifani baaje wɔdɛŋ, kɛ wɔkwɛ, wɔshikpɔji kɛ wɔnibii fɛɛ akɔlɔ. Ni kɛ amɛbaakɔ shikpɔŋ, amɛkɛ bo peleɔ he. Kɛ amɛkɛ bo pele, amɛnyiɛ court. Be ni abaakɛɛ nyɛya court, obaashɛ court, amɛwin bo, kɛ amɛhe shikpɔŋ yɛ odɛŋ. Wɔtsɛmɛi, wɔ Lamɛi wɔte shi, wɔ Ga-Dangme wɔte shi, koni wɔ fight, aloo wɔfa wɔnii ahe. Bɔ ni ejɛ koni afee wɔnibii nɛɛ. Mɛni ji nɔ ni yɔɔ mli? Mɛni ji nɔ ni yɔɔ mli? Eji dɔlɛ kɛha Gamɛi. Eji dɔlɛ kɛha Ga-Dangme. Ejaakɛ nɔ ni afee wɔ, wɔleee ni wɔyi, ni wɔleee ni wɔnaa yakpa. Wɔmiikpa maŋ fɛɛ fai, Gamɛi ni yɔɔ Ghana nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni ekɛ ehe awo kpee nɛɛ mli, ni wɔnyɛ wɔtswa Ga-Dangme wɔma shi. Yoo, bɛ nifeemɔ lɛ fee fɛo jogbaŋŋ, mina akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ba, amɛna yɛ miishɛɛ ni ona akɛ bɛ nɛkɛ agba sane, bɛ nɛkɛ aya, bɛ nɛkɛ afua nyɛmimɛi, bɔ ni akɛ afi lɛ, afi lɛ kɛ eba lɛ nɛkɛ lɛ kɛ ekomefeemɔ ni nyiɛ, wɔŋɔɔ naa wɔkɛ mba biɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, bɛ biɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ baa naagbee. Atsɛɔ mi Rosemary Kɔkɔ Anyingba, mikɛ Gabriel Nii Obodai Tɔgbɔ Ashon. Kɛ Joshua Tariah Dobie ba ogbɛ nɔ nɛɛ. Nɛkɛ obaasumɔ kɛ wɔ ana shramɔ, wɔyibɔ ji 024 143 1035, 024 143 1035. Kã ni okwɛ Ablade TV, ejaakɛ Ablade TV, wɔhaa bo nɔ ni otaoɔ. Bye bye.